suis en train de rentrer mon adresse Facebook pour pouvoir mettre en ligne mes photos que je vais prendre avec les anges et avec tous ceux qu'il y a sur le bateau. C'est de la bombe! C'était magnifique! Mais c'est excellent! C'était fabuleux! Eh, c'est de la bombe, mon gars!